Pukul berapa lah? Setengah 11. Setengah 11. Mau setengah 11 tepuk tangan Pak Gajah teka hajat kan. Pak Gajah ya, tepuk tangan Pak Gajah. Kenal lagi Anwar tangnya mah. Saya nyanyi kau ke engkau orangnya. Salah terkenal banyak afena. Salah terkenal banyak afena. Salah terkenal banyak afena. Keng tapi sayang banyak binina. Makilah banyak afena. Tapi banyak binina burung sing afena kakek. Mulai merah nyanyi saya nyanyi boleh. Emang kakek tos bisa bantun? Makin kok bisa cong. Lagu lagu hi korang. Cedak gendek cedak mak. Penyanyi king ngargai sekan jantar pun mau nyanyi. Angko nyanyi lagi. Nyanyi lah. Nyanyi laporan. Cedak gendek cedak mahada. Cinta penjam sekan janji ke mata saya repum mik. Engko bila saya nyanyi. Tahu. Bila saya nyanyi apa? Benih kele benar kes kangko. Gimana cong? Nyanyi bibi. Di mik bibi. Jila bibi. Diamin kangko. Cedak gendek cedak. Ada kena orkes kena. Marah kaki. Marah. Lah ngomel dong kok bila saya nyanyi. Mun ke laki jamin todi sekali. Mun lo itu kol nak kaki tak kira ambu kaki. Apa no kolan tak kok kalah. Mangkene mun ya. orang anyanyi heda ambu kalau jangan ngecepek ngak gitu. Ya ada kantang bagian. Iya makin bagian kaki kan engkau bisa siapa tuh? Gelak engkau nyanyi ke TV arwahnya mana Solo. Setia engkau terus nyanyi bareng di kaki. Nyaman ah? Duet. Oh duet. Mun duet kedua. Marengko kakek. Iya. Mare kakek. Oh nyaman gantian. Oh, iya. Nyaman ada duet. Betul. Punya penyanyi penggemar. Betul. Punya penyanyi saya tepuk tangan. Yes. Wah tega bola. Jabalon kan nyaman. Cok aja monokol keriya takut kepelangan. Ada apa yang kuya? Yang kuya dekir ya. Kol berapa? Kol 2. Debak ke rumah langsung yang kuya. Berarti ada duet. Yut. Cungnya penyanyi si adukung ya. Betul. Oke jong. Coba kaki nyari pendukung kering dina. Cuk mulai begila lah dukung. Coba kalau takut setia baru ah. Tak bisa. Mari coba dina setia kabeh. Coba. Tepuk tangan buat sekejaan mata. Berem. Satu sebelum polo. Kelero kaki penyantangan di. Ada. Saya dukung asis dari Nurmanis dari Pelika. Salawat Pak Haji Penda oleh ganjaran. Allahumma salli ala Muhammad. Aro beni minta tolong kebakaran dong. Orang kapi ki bursa surat arwah dukung engkau tandena. Lo hibure ko cadar mah king sap tapi sayang banyak bini nang. Angan kema banyak bini banyak otang. Angan banyak bini. Sampean seneng lah kena bini polemi. Ane yang kepak sampean mi. Lo gelo. Ayo tanya kina. Aku an kemah laki na sampean abini pole halal otab gelenun intar kasor beje nyeper kedoli tak halal haram angan kemah. Angan kemek kaki. Halal no. Halal bini boleh. Berarti gelem laki na bini boleh. Gelem. Loh. Tak kira gelem ada aja penintar ke Mekah nih. Londe munde. Coba tanya gini boleh ya. Iya marah. Angan kemah laki na abini boleh halal atau berselingkuh. Meda iya kok. Nyaman berarti beni pilihan mengak hibur. Coba tanya kita ya. Senengan kemah laki sampean abini situng bi abini 2 marah. Kakek tahu nih Bram 2 di mana-mana orang bini tak gelem laki abini podetat bisa kakek iya hobi bapak kemah bawan ada tak kira tak kira nembok laki ini baik mari hibur mari naik hibur kayak laki nyempit coba dem abini 2 enjak tak tusang karongku taklah biasa orang laki abini boleh taklah biasa jaga bayi biasa mana bini 2 maki sabini situng arwah pada terus nambah akia keng apa keng tak kau etemo bini setua mang kena mau takut itu mau bini setua aja abini boleh pada terus ya pak keng tak bakat benih tak bakat takut juga kau pentong di kunci Inggris emang kaki bengal siapa kaki dalam bos engkau ya patut jabinnya 2 kaki tak kau orang percajongku 2 emang kaki
Berem. Koyon gosip. Berempat kaki. Si bener beni dua. Berem. Belu. Ya banyak gelu tak oleh dia. Ayo belu jom. Banyak bini raja nafsona. Mon nafsu igung singgung. Ada si hadir oleh nafsu kapir ya. Berarti oleh sahwat. Barin. Saya yemban ya. Arah apa? Sungguh oleh arisan ya. Oleh nafsu jong. Kayak dingakin. Aromantan si dua. Detik malam pertama. Iya. Muntah nafsu ruang ker. Oleh nafsu. Mon mantan lah karongku lah oleh nafsu. Tangkan. Mon kaki sampai ni bini yang ngak gibur sampai 4. Berarti benih nafsu boleh. Keng tujen. Jadi binian. Bukan kartu. Banyak bini raja nafsona. Normal ki pak. Som teke tepes korang cemuna. Coba abes buk. Neka buktena. Tabuk pendung. Ada tongkengnya. Tepes tongkengnya menoreng banyak bini. Bareng boleh tepes. Benih tepes langsing. Mau ngakaki benih langsing nih. Apa? Langsung. Sore ngaji ngucak langsing. Ada apa tang tabu? Pendung. Iya. Nungka ke nggak balon. Are seksi ya. Lajan di sabu langsing. Lajan di kaki. Di kaki kene langsing. Berarti kaki pempes apa kun berarti dia. Kalau kene boleh ngakui pempes. Laban. Tak para patang tabu pendung. Nakarongku. Jantang dini tang elong mencu. Iya yang binin terahum kaki. Itu bang kaki enggak jarangku. Aku jadi ya. Muana pote lengena ambung. Monjongo kalah deui. Beni kalah beni deui mun kalah tak seberempah. Mule mun kalah todus. Bales sebuk. Bales dong. Engko kok cak ambung gitu. Bales. Mari cong. Kenal lagi nyamana Anwar. Apa? Anwar Jilamba tayang kui lah. Mun setia obe tang nyamah. Sapa? Irwan Sumenep. Aku. Mun ngaka kita patut eko cak Irwan Sumenep. Sepatot eko cak Irwan Tegelep. Baru patot. Ceng ngaka ngaku Irwan elo ngamancung cong. Tangan di jong. Mircut. Kenal lagi nyamana Anwar. Oles. Asli paleh kalau pasar. Ketapang. Akacan mata engak pelajar. S3. Keng tape sayang elong ngamekar. Mekar. Benih mekar. Apa? Mergeng. Tak lepas kayak ngaki. Tak mun mekar mawar room. Bener ya? Mun mekar kaki banyak gereng aja. Balis tak balis? Bales. Kenal lagi tretan saja. Kenal lagi kok saya kenal lagi. Ustaz Asis dari Belika. Tahu orang jauh dari Belika. Elo ngamancong bentek kiraja. Aduh teking kok. Yang sayang kopeng tengel salah aja. Tengel. Nang kaki senyoro tang pendukung ambo moncong kok kuat kalah yo kalah lah kelar todus mulai kan nyur manis dong kayak di ngaki engkok mun sampai kalabi kakek engkok todus goreng di nakap mulai balik tak bisa Ustaz Anwar ngakoki lanceng orang sabar pun si lanceng lambe ya mun setia kakek banyak bini berarti benih banyak bini apa? Mun bini tak ada apa sebetulnya? Atua belu waduh telu belu renteng rekan jajan ayo Ustaz Anwar ngakoki lanceng orang sabar pun tentak meleng mari monduk secara fisik asekot oreng gempatung apa keng tape sayang
abau koceng bareng pole koceng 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 ngomong Ria aja ngerok om ya tak bau ini mah koceng orang menyium dimbang dibi makin beceng pakune ketelaro om tak berjajur makanya coba kaki mana ada apa mon kakek diingko eke dimbau nengak koceng bisa jadi kaki keturunan koceng mau ditemu coba kaki aja dan marah apa urusannya aja tang soko gena malah temu aja kaki keturunan koceng koceng dia nggak apa coba kaki aja dan kok tak tepam coba marah cuma jalan aduh apa mayu awas uruje karena marah kena pole parah apa de kameramu nyi goceng mau nyenak kaki deng karena anak marah uruje mulai dari bah demah marah uruje ada kentuk koceng kakek tak nih nyanyi mau dia tuh ya mangkana kaki jauh magaul dah orang dina coba abali dek kasih gila terus apa nyamanan kemah bini situng bandua mon kocang sengkok male tak bere terus anguan situng saya penting lampu kesap make situng lampu kelakina minta lakina minta malam satu beri lakina minta malam Jumat beri minta malam Minggu beri lampu bu make minta depor beri jedeng beri ya noki kelabang beri sekali pasar beri sekali kan kocang lampu pas syuting malah viral gimana dah macam lelaki kan halal tak bisa angan dua bagi angan tung mau netung tak salen mau duanya mana bau coba marah mau setengah head beri cadangan terus mau setengah boleh kan beri cadangan setengah head setengah tenengan kui mau secadangan boleh head dia di nomor 2 head ya iya dari nomor telok mau setelok tepat ke ini seberempat mau nomor 4 kelengar mati boy berarti tak nyaman abis tung 2 telok 4 nyaman tung orang api ini 2 rasa suwarga iya kaki ngekon abis ini 2 iya kasih ngode siang neng elao maneng neng pokok bisa adil yot abri andi bini 2 lakar ongku repot cek kempangnya salah cuken kempang lopot otang jen atompo posang asot posot tedung pantapangan sampai metong songot aduh mengaku kita patot abis 2 com ada songut ke berat kemah abis dah ke beber ya nyongok nake beneran oh ada sunnah rasul kaki tekok tadi angkok rea kalan tadi pada dicokor nyamanan 2 nyamanan tuh nak kebele kering dinanya orang api ini 2 pun malam dong kayak mak bisa tekepe bini kanan jajar dan mulia dan mon abis di situ abis di situ apa dan benar cerai malah tak punya otang dong lagu ka otak dan benar lagi ala ke panyanyi kotu sabar ongku tak diekelonin kadang kan seminggu mancek rang-rang mulai nyanyi tak bu ambu nginep ning semalam entar mimi cucu ya tore lagi ngiring pak sama bere ngiring ya tore ada ngurusin tak usah ke bumi tak apa-apa pak kantor haji laku amin tahun orang pesawat di mana pada pesawat di nani pesawat terbang lewat sungai mon situ kereta asal lagi mon 2 di penyautan jautan ada mabong cep di tanah apa ada ala ke penyanyi saya nyaman ongku ben malam ala kok mangkat etara napu mari napu mulai masuk kamar pada mas mate lampu terus sebini arapa sebini ilm depor arapa aku ring tahu
orang andi bini tak usah nyak banyak situng bayi cokok pokok pada anak kamar aonggu atoro ka oca sama lempak kaleng pokok dijejet ajet Lelah Pak banyak harapan sering halal oh sebagai halal sekalian laut penting halal sebagai halal mau nempak banyak gelu harus berempah belu belas ya mau sampai belu belas nih selamat lagi harap patah peka jalan dia dari mana aduh jemu apa spiritus jemu nak kakek deh beres kebaik peraja dua oleh banyak pilihan aduh apa kakek pernah bini dua adik bini setung tak ruwet tak selah mabunga ke ate kor atoro oca enak kok situng baik sokok pokok pada angan mangkringin bengkok yang sayang lah janda apa andi anak enak andi bini dua apa ngerti TV mon korang jemuna trekker kiri beri sengoda pas ngampul awing pas beci terus bolana selake kero tak lem odi saya nyama libido birahi ya kontrobang tidak foto jemui betul jemu apa sih nyama telur madu jai aspal du sendok pas eno mak beda aspal dijamet gerong aspal ini gerong dengar apa beli kita sepenting gerong aspal serokan lah nyamanantung tungkanya jangan sabar adik bini setung jadi kabungaan emang apa mon setung sake apa karenga mon abini dua adik bini dua apa nyaman jeng lajena dia kenal lajengan daya mon setung saya pak iya berkejadangan abinia dua telok sampai empat Allah Ta'ala kor atur pakepat jekut sekut napor rit-irit terak selah kalak penem Jumat aja ngucap beca terkenal mulai lambat ngucap beca di setiap obe ingat apa bentuk cap beca bentuk cap beca iya pada bi apa lebar iya beca cuma salah tahu beca kakek cap beca jual 8 pun cap beca kalau ngerti yang kaki dia sawer di umi bi apa berem tahu remper yo seket paling yo seket deh nunggak karena yang cuma kayak nunggak berapa ya pada yang kaki seket minta berempeng kok bakun seket kia karena yang cuma bingkok nung lepa andi tibi ingin cuma engkok redeku entar ke Surabaya anu apa entar Suping ke Surajaba Suping tak maca tak gau shopping benih shopping oh shopping karena ingin cuma aji ya orang yang entar Surabaya nyampining 100 ingin cuma berapa ingin cuma 100 ke kakek ning seket no karena engkok dek kaki ingin cuma bese 100 iya sedangkan bi kakek beri ning seket korang berarti kan korang seket anggana berarti kakek dek engkok andi otang seket kengain siapa sih nginjem mangkok sandi otang batak beres ya arah apa tak nyaman dia ada tangan di ya kan siapa sudah tahu tang di seket iya dengan nginjem masatos iya seseket bingko bagi dia iya seret cereng engkau nginjem 100 bi kakek beri ning seket berarti kan korang seket berarti kakek dek engkau andi otang seket keng gendeng kakek nyaman ya tang tese cotot engkau kian dia otang gendeng duka wah iya beda bacaan deh barang siapa ngalak tese seket barusan 1 menit lagi tabun bekal alat bu waduh ya marah ada bengkok biadina dong malah tak man kaman masuk siapa sih ngalamun tadi